favor, por favor. Trilo quiere que Oso juegue ahora. Bueno, de acuerdo, vale, está bien. Vamos a ver... Supongo que la caja de Tati puede esperar. ¡Bien! ¡Ea! ¡Allá voy! Hola, Oso. Vaya, bonita tienda, Trilo. Sí, bonita. Me gustan las tiendas. En una de estas te sientes como un explorador en la jungla. Escucha. ¿Oyes los animales? Como el loro. Sí, loro. Sí, un loro en la jungla. ¡O monos! Sí, los monos son muy divertidos. No nos gustan a O Trilo. incluso un león. Trilo, tranquilo, Trilo, tranquilo. Solo estamos imaginando. Tranquilo. ¿No hay león? ¿Imaginado? Ah. Eso No hay es. león. Aquí no hay leones. Vamos a hacerlo otra vez. No, en serio. No. Tengo que encontrar esa caja para Tati. ¿Dónde puse esa caja?